Шупашкарта Максим Михайлов ячӗллӗ халӑхсем хушшинчи опера фестивалӗ пырать. Паянхи куна юрӑ искусствине кӑмӑллакансем икӗ спектакль хаклама пултарчӗҫ. Фестиваль Сергей Рахманиновӑн «Олега» оперипе уҫӑлчӗ. Ку спектакль пирӗн труппӑшӑн ҫӗнӗ мар. Ӑна 1963 ҫултах оперӑпа балет театрне йӗркелесе яраканӗ, пӗрремӗш режиссерӗ Борис Марков лартнӑ пулнӑ. Ҫапах та Олега паянхи куракансене те ҫывӑх. Сцена ҫинче кӑвайт вырӑнне вулкан, тӗрлӗ тӗслӗ инди тумӗсем. Постановка никӗсӗнче Александр Пушкинӑн «Цыгансем» поэми. Вӑл юратупа кӗвӗҫӳ чун уҫҫи ҫинчен. Сӑнарсен характерне сасӑпа тата тумпа, юрӑ-ташӑпа кӑна мар, кӗвӗпе те вӑйлатнӑ. Ку вӑл Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллипе оперӑпа балет театрӗ пӗрле пурнӑҫланӑ виҫҫӗмӗш проект. Тӗп партине Мариинский театрӗн юрӑҫи Эдем Умеров шӑрантарчӗ. Сцена ҫинче вӑл 40 ҫул ӗнтӗ. Алика ролӗ уншӑн чи юратнисенчен пӗри. Унпа пӗрле чӑваш халӑх артисчӗ Маргарита Финогентова, ҫавӑн пекех Дмитрий Семкинпа Константин Москалев паллӑ юрӑҫсем пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Куракансем те залран ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа тухрӗҫ. Фестиваль ҫитесси эпир кӗтсех тӑратпӑр, ятарласах килетпӗр. Паянхи премьера пире питӗ килӗшрӗ. Артистсем те, ташлакансем те, юрлакансем те, костюмсем те питӗ хитре, питӗ интересно пулчӗ. Сӗре кӑмӑллӑ пӑхма паянхи премьерӑна. Театрта палӑртнӑ тӑрӑх, опера ӳнерӗ ҫамрӑк ӑрӑва ытларах илӗртме пуҫлани сисӗнет. Сӑмах май, фестивалӗн пӗрремӗш спектакльне кӑна Пушкин карттипе 100 ытла билет туяннӑ. Оперный фестиваль республикӑра 31-мӗш хут иртет. Паллах та, ӑна кӗтсе кӗтеҫҫӗ пирӗн театрсене юратакансем. Пирӗн патне оперный фестивале Шупашкарта пурӑнакансем анчах мар, республикӑра, районсенче пурӑнакансем анчах мар, ытти регионсенчен те килеҫҫӗ. Паян пирӗн премьерӑран пуҫланчӗ оперный фестиваль «Олега». Вӑл питӗ хитре спектакль, зрительсене килӗшрӗ тесе шутлатпӑр. Малалла пирӗн, паллах, Кармен, Сибирский цирюльник тата гала-концерта кӗтетпӗр республикӑра пурӑнакан ҫынсене. Фестивале ахальтен мар Олег оперӑпа пуҫланӑ. 2023 ҫула пирӗн ҫӗршывра Сергей Рахманинов ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ указ та кӑларнӑ. Сумлӑ композитор юбилейне Чӑваш Енре малтанах хатӗрленме пуҫланӑ теме юрать. Программӑна илес пулсан куракансене асра юлмалли тата виҫӗ каҫ кӗтет. Ыран Кармен опера, 26-мӗшӗнче Севильский цирюльник. Фестиваль гала-концертпа чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вӗҫленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Данилова, Виктор Степанов.